se hace la marimba, porque algunos la marimba la hacen de chachajo, la hacen de chontaduro, la hacen de pambil, lo hacen de crespa, de todas esas chontas hacen la marimba, pero la marimba efectiva, la efectiva es el chuntadurillo. ¿Y tú? ¿Estamos en menguante o estamos en luna? Si usted la toma en luna se le pudre y no le da buen sonido. Sí, ¿ya miró la marea cómo está? Está vaciando, maestro. ¿Sí está vaciando? Bueno, entonces sí la podemos tumbar. Porque todas las aguas que van para adentro van caudalosas, van con golpe, pero ya las que van para abajo no, esas ya van sin fuerza. Y eso es lo que es las costas, son las melodías mejores. Pítula, mire. El territorio en sí es nuestro templo. El territorio es el templo donde nosotros nos desarrollamos. Es sagrado. Cada planta es importante. Cada ser viviente es importante. Y tiene una relación profunda con nosotros. Y debemos ser respetuosos. Aprovechar de manera humana y racional cada uno de esos recursos. Los cantos se utilizan para enamoramientos, para echar sátiras, para enviar razones. Y los cantos de las mujeres, por lo general, cuando bajamos por el río, pues no llevamos un instrumento más que nuestra voz y nuestros canaletes. Yo vengo del cielo, vengo de allá. Yo vengo del cielo, vengo de allá. Señores, los que me oyeron, vengo de allá. No me murmuren la voz, ay, vengo de allá. Que me ha dado el reumatismo, vengo de allá. Y me quiere dar la tos, vengo de allá. Vengo del cielo. Yo tengo todos los golpes de las olas en mis cantos, en mis alrededores, donde ando. Sí, porque cuando uno está tocando el guasá, entonces como le da el ritmo, la marimba y el bombo y el conjunto, entonces así mismo uno toca el guasá y así mismo uno menea el cuerpo porque uno siente una alegría dentro. El sentido y el agua es que trae la afinación. El agua para el tarro está corto, no le da. Si está tarro largo, sube el sonido. Entonces ahí se da cuenta, este tarro largo, está corto. Ahí viene liberando para atrás. Se viene viniendo hasta que la saca, el tamaño que quiera hacerla. Y tú, porretico, eso. Entonces ya, aquí pues tenemos que botar este pedazo porque esto nos facilita. Ahora con un serrucho pues era demorar mucho más, ¿no? Se hacía con una almohadilla o con caucho de árbol, leche del árbol del caucho. Se hacía, se dejaba secar, aquí se echaba una capa como que pintar. Al otro día, antes de dejar secar, al otro día se echaba otra capa y hacía hasta que quedara
un poquito grueso el caucho y también hacía la parte de almohadilla. Es el instrumento que se hacía totalmente en la selva. ¿Okay? Iba a la selva y podía hacer un instrumento dentro de la selva. La música y las expresiones artísticas y culturales propiamente han mantenido viva la unidad de los pueblos, ¿sí? Y esa identidad que con el tiempo no se ha perdido. Quizás se ha transformado en algunos momentos, pero que es la que sostiene, la que da vida a las comunidades. Sí, es eso, fundamentalmente. La forma del muerto que normalmente se usa, más que todo de la forma, ¿no? Y uno la monta a las bases para empezar ya el proceso de colocar la tabla. Todo va unido a un sentimiento, es lo que yo le digo que no se puede vender. Yo no puedo vender mi lágrima cuando estoy llorando a un ser querido, ¿sí o no? Entonces, y esa es la música ancestral nuestra, la tradicional es eso, ¿ya? Un modelo de vida ancestral. Yo no juego con nada más, mi sentido y mi agua. Con mi agua me voy y me voy y me voy hasta donde quiera llevarla. Por el conflicto armado, que también es un problema, que ya las personas no pueden entrar a la selva a traer sus productos para hacer los instrumentos, porque resulta que allá hay actores que impiden ese paso, ese es otro riesgo. De una manera nos podemos escapar de las amenazas. Después que nos unamos todos y hablemos un solo lenguaje. Pero si no hablamos un solo lenguaje, téngalo seguro que esa amenaza arrasará con todo. Es como venir una puja y cuando vaya bajando van quedando tan solo el sitio por donde pasó. En nosotros mismos, en nuestras comunidades, está la inmensa riqueza que buscamos, que es esa felicidad. La felicidad la encontramos en cada rincón de nuestro territorio, en este espacio tan humilde, pero estamos bajo la sombra de unas palmeras de Naidí. Acá atrás también tenemos coco. Tenemos unos niños que nos escuchan, están escuchando esta conversación. Esto es felicidad. Estamos respirando un aire que creemos que a pesar del problema ambiental aún lo podemos respirar en condiciones dignas. Esto es riqueza. Podemos caminar, desplazarnos sin temor. Esto es riqueza, esto es felicidad. Esto es lo que debemos recuperar y conservar, defenderlo, protegerlo para nuestras próximas generaciones. Lo que hay que sembrar monte y sembrar paja, o siembra paja. Esas son las cosas que tenemos que hacer. Criar otra vez gallinas, para que hoy vamos a comer gallinas como antes en los patios. Eso es lo que tenemos que hacer, no únicamente los viejos, sino también los jóvenes, principalmente los jóvenes, ¿sí? Y que sigamos fortaleciendo todos los procesos de música del Pacífico, que eso es lo que tenemos. Nosotros no tenemos más nada, tenemos eso apenas y eso es grandísimo. Pues uno trae a los primos, a los sobrinos, uno le va enseñando y ellos más se van enfocando y más les gusta y prácticamente ni siquiera van a saber si hay instructor o no hay instructor. Porque ellos mismos, el que ella se sepa la base de la danza, una juga, ella les puede enseñar hasta a los primos mismos lo que ella sabe. Y así se va formando la escuela.
no se olviden de siempre de posesionarse de lo nuestro. Que no se posesionen de lo ajeno porque tarde que temprano van a quedar en el aire. Que se posesionen de lo fundamental.